Nic, dwi wedi gweld lot o wardrobes yn y nydd. Dim un mor lliwgar. Be di hanes y crysau anhygoel yma? Wel, maen nhw'n dod o'r Indonesia. Crisiau ni weld yma yw batik. Crisiau batik maen nhw'n galw nhw. A batik ydy'r ffordd maen nhw'n gwneud yr patrwm ar defnydd, ie? Ie, maen nhw'n defnyddio'r wax a days a pethau fel yna. Mae Indonesia felly wedi cael dylanwad mawr ar dy steil di. Nawr, ie, cyn hynny, o'n i'n eitha muted tones, dim ond. Oeddech chdi? A nawr, mae'r fel, llawer o crisiau llwgardd gyda fi, ie. Batik yw formal wear i Indonesia. So, os ti'n fynd i'r priodas, os ti'n fynd i'r swyddfa, mae pawb yn gwisgo'r crisiau fel yma. So mae jyst llawer o... Mae'n teimlo mor neis i bod mewn wlad lle mae pawb yn gwisgo pethau fel yma, a mae hyn yn ffurfiol iawn, ti'n bod. O'n i'n eitha ofnus i ddechrau gwisgo nhw, os fi'n onest, achos o'n i fel... Oedd yn gormod i fi ar y pryd. Hon, i ddechrau fo. Mae hon yn sidan. Ie. Ond nid yn unig yn sidan, mae o'n grys sydd wedi cael ei leinio. Nes i brynu yr un yna gyda fy ffrind mewn farchnad lleol. O'n i fynd i priodas, o'n i eisiau rhywbeth mwy special, ti'n modd. Ie. Dwi'n cymryd felly bod chdi ddim eisiau cael gwared o hon? Dim o gwbl. Dim o gwbl. Na. Nath hon ddal yn llygad i, achos... Ie, mae'n fwy modern falle. Yndi. Lot fwy, achos mae'r patrwm yn fwy syml. Mae yn. A mae dal yn drawiadol, dydy? Ie, kind of like rhwng y ddau. Reit, dwi'n meddwl bod gennym ni broblem, achos y ffordd a'r angerdd wyt ti'n siarad am y dillad yma. Ti'n mynd i gael gwared o ddim byd, nag oes? Na. Dwi'n caru pob un ohonyn nhw. A dwi'n gwisgo pob un ohonyn nhw. A mae lot o'r cofion gyda nhw hefyd. Dwi'n cadw pob un